Hector Rodler, Pazzisma Sinteno. Ien la titolo de nova libro aperonta en julio du mil dudec. Parolas Mireille Grosjean, qui uvercis la texton. Pro la malcovro de novai documentoi cae archivoi, aperas novai facetoi de la personezzo cae agado de tiu granda maestro. Maestro Char post la genia ideo de Zamenhof, la fondinto de Esperanto, hodler vidis la besonon de tutmonda monda strukturo <coughs> por efficigi la agadon de la Esperantistoi. Li evoluigis la ideon de consuloi en diversai landoi, ciui nun nomicias delegitoi, cai agadas tra la mondo consistigante reton. En 1900 hoc, dank aliai clopodoi, estis fondita universala esperanto asocio, UEA. Tiu tute juna institucio povis tui ec agi dum cae pos la unua mond milito, cune cun la rugia cruzo, por helpi al retrovo de familiai membroi dis shiritai tra Europo pro la bataloi, fuggioi, cae migradoi. La facto che la centra officioi de UEA cae de la Ruggia Cruzo situis ambau en Genevo contribuis al tiu efficacum laboro. Angau la neutraletso des Fislando helpis. Tre interessae cae foie amuzai Estas la racontoi pri la cun laboro inter hodler cae et mon priva, quiu frequentis la saman lerneion, cae productis dum la lezionoi sur siai genuoi la gazeton Iuna Esperantisto. La redacteio estis en la subtegmento de la familio priva, tie cie secicis diversae tucoi. Laula Instigo de Hector, la du iunuloi iris la parlamento de la urbo Genevo por observi politicistoin. Char Hodler moce imitis elin. La pordisto forpelis la duc naboin energie cae minace. Diversai textoi de priva cae de aliai ebligas trafan comprenon de la personezzo de Hector. Hodler fucis el ciui cun venoi cae festoi, cae dedicis sian tempon al vercado, analizoi cae sintezoi. Abundas articoloi en el lia plumo. Li vercis en Esperanto cae en la Franza, por diversai gazetoi cae organoi. Li estis redaktoro de la revuo Esperanto, kiu pro tio estas giganta fonto de tekstoj liaj. Li preskribas detale la manieron lau quiu la kiu la esperantistoj prezentu tion junan lingvon Esperanto. Liaj tekstoj montras lian suferon pro la milito de 1914 ok. Li mortis en 1912. Nege li suferis fisice in Batalanta lando. Li constatis la strategioin de la Batalanta e statoi cae pripensis ciel crei ian federazion de statoi ciu successus solvi la conflictoin sen atingi la pinton de cruelezzo milito. Lia articolo super concentricias alla esperantisto i ki dev, u devas esti pioniroi en la creado de harmonia i contactoi inter la diversa nazioi chu dum chu fine de la milito ni Mi usu la jaron du por re iri alla fundamenta i hodlerai ki u trafe prescribas la politica situazion de la mondo kai ni trovu inspiron en lia linioi por resisti al malamikai de claroi de quel kai non tempa istat estroi post la epoko de hodler la mondo ne farigis plisaggia kai la pioniera agado de esperantisto in nepras ni estu kuracai kiel hector estis Hodler ler ne nur fondis UEA, n. Sed li multon scribis pri la ebla organizado de nova pazza mondo post milita. Li esploris pri pazzismai strategioi cae scisis la strukturon de la Ligo de Nazioi. Li estis samtempe altnivela intelektulo cae efica, razia cae concreta aganto. Foltioli ai textoi aperontai en nova libro presentota en canado estas aparte interesa kai riccigai. La autoroi de tiu nova libro estas Ulrich Linz, Christian Lavaren, kai Marine Englert kun laborantino de la archivoi Jura Bruchweiler qui portas la Eldon projecton. La libro provas presenti ciuin facetoin de tiu riccia personezzo, do esperantistoi malcovros multon, cae ancau ne esperantistoi. La libro aperos du lingve en la Franza cae Esperanto. Tiu personoi, ciu desiras finanze subteni la eldonadon, povas scribi a la autovino de ci tiu articolo, Mireille Rouge. La Retadresso ist das mirello.miricgomail.com